Al-Fatihah. Asyhadu an la ilaha illallah astaghfirullah nas'alukal jannata wa na'udzu bika minan nar. Asyhadu an la ilaha illallah astaghfirullah nas'alukal jannata wa na'udzu bika minan nar. Asyhadu an la illallah astaghfirullah nas'alukal jannata wa na'udzu bika minan nar. Allahumma innaka 'afuwun tuhibbul 'afwa fa'fu 'anna. Allahumma innaka 'afuwun tuhibbul 'afwa fa'fu 'anna. Allahumma innaka 'afuwun tuhibbul 'afwa fa'fu 'anna ya karim. Bismillahirrahmanirrahim. Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udzu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. من يهد الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله لا نبي بعده. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه والتابعين وتابع التابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العلام الغيوب. قال رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. أما بعد. Bismillahirrahmanirrahim. Qala al-imam al-alim al-allamah al-faqih al-muhaqqiq wal-muhaddith Al-Syekh Abdurrahman ibn Abi Bakar Jalaluddin As-Suyuti rahimahullahu ta'ala wa nafa'ana bihi wa bi'ulumihi wa bi asrarihi fid darain amin. Fi kitabihi Nurul Lum'ati fi khasa'isi yaumil jum'ati fil khususiyatil sabi'ati wal khamsun ila an qala wa qila idza zalatis syamsu hakahu Ibnul Mundhiri an Abil Aliyah. Wa qila lan den ucapake idza zalat nalikane ilang apa asyamsu srengenge. Haka nyritakake hu ing qil sapa Ibnul Mundhiri Imam Ibnu Mundhir an Abil Aliyah saking Abil Aliyah. Wa rawalan riwayatake hu ing qil sapa Abdur Razzaq Imam Abdur Razzaq anil Hasani saking Imam Hasan. Wa rawalan riwayatake sapa Ibnu Asakir Ibnu Asakir an Qatadah saking Qatadah. Qala ngucap sapa Qatadah kanu yarawnal sa'ata. Kanu padha ana sapa sahabat iku yarawna berpendapat sapa sahabat ningali sapa sahabat as-sa'ata ing waktu al-mustajabah kang den ijabahi fiha ing dalam sa'ah apa ad-du'a. Yarawna as-sa'ata al-mustajabah fiha
apa doa idza zalat nalikane ilang apa syamsu srengenge isimikan duduk. Kanu ana sapa para sahabat iku yarauna padha ningali berpendapat sapa para sahabat as-saata ing waktu al-mustajab kang den ijabai fiha iku ing dalem as-saah ad-du'a utawi donga idza zalat nalikane ilang apa asyamsu srengenge. Qala ngucap sapa Ibnu Hajar Imam Ibnu Hajar wa ka'anna ma'khadhahum lan kaya-kaya sak temene kang den alap as-sahabah fi dzalika ing dalem mengkono-mengkono as-sa'atul fi dzalika ing dalem mengkono-mengkono qil idza zalati syams annaha sak temene sa'ah iku waktu ijtima'il malaikati waktu kumpule malaikat wabtida'u dukhulil jum'ati lan mlebete waktu Jumat wal adzani lan adzan wa nahwi dzalika wa nahwu dzalika lan sepadane mengkono-mengkono al-madzkur. Pendapat yang ke-10 ya. Ke-10 apa ke-11? Pendapat yang ke-10 mengatakan bahwa waktu mustajab untuk berdoa di hari Jumat itu adalah ketika malam Jumat. Jadi Kamis, begitu hari Kamis kemudian kok matahari terbenam hilang, maka disitulah waktu diijabahkannya, mulai waktu diijabahkannya doa. Itu loh maksudnya. Makanya Imam Ibnu Hajar ngomongkan sebab waktu itu adalah waktu di mana para malaikat kan bergantian. Tiap hari itu kan pagi, malaikat pagi sampai sore. Nanti malam dari maghrib sampai pagi ada lagi pergantian malaikat. Maka ketika itu, kenapa pendapatnya seperti itu? Sebab pada waktu itu adalah perkumpulannya malaikat. Maknanya perkumpulan gini, pergantian malaikat dari malaikat pagi ganti malaikat malam. Nah, mulai berkumpulnya malaikat malam itu ketika matahari terbenam. Setelah matahari terbenam, begitu matahari terbenam, pergantian malaikat malam dari maghrib sampai yang mencatat kebaikan dan keburukan dari maghrib sampai pagi. Nah, satu. Wabtida'u dukhulil jum'ati wal adzan. Juga hari itu juga kan mulainya dari malam nih. Malam sampai kapan? Ya berarti sampai huruf lagi. Sampai huruf. Dan mulainya Jumatan, masuknya Jumat itu kan dari maghrib kalau hitungan hijriyah, bukan dari jam 12 nanti, bukan. Itu hitungan Masehi. Perubahan hari itu kalau menurut Qamariyah hijriyah itu dari maghrib, bukan jam 12 malam. Nah, makanya ibtida'u dukhulil jum'ah, masuknya Jumat juga dari maghrib. Karena itu mulainya, maka ketika mulai Jumat, ketika malaikat berkumpul, disitulah waktu istijabah. Sudah. Waqila lan den ucapake idza adzana nalikane azan sapa al muadzin wong kang azan li salatil jumati kanggo salat Jumat. Kula pengen takon, lamun azane ping pindho, azan kanggo salat Jumat, azan sing pertama apa sing keloro? Ayo. Sing santri. Ning kono kan ngomong waqila lan den ucapake idza adzana nalikane azan sapa al muadzin wong kang azan li salatil jumati kanggo salat Jumat. Kula pengen takon, azan kanggo salat Jumat iku azan yang pertama apa azan keloro? Azan kanggo salat Jumat. Pertama apa keloro? Menunjukkan masuknya salat Jumat, masuknya Jumat itu azan pertama keloro. Menunjukkan akan masuknya salat Jumat itu azan pertama apa keloro?
Ayo. Bos keloro. Ayo. Pas sejarah pertama ke sejarah pertama kelingan pi. Panggilan untuk melaksanakan sholat Jumat itu adzan pertama apa adzan kedua? Yang pertama. Panggilan untuk melaksanakan sholat. Panggilan untuk melaksanakan sholat. Panggilan untuk sholatnya pertama kedua. Yes, jauh dewek. Sudah. Nah, ketika muadzin itu azan untuk sholat Jumat, disitulah waktu mustajab. Berarti azan keberapa? Yes. Nah, akhraja ngetake sapa ngetake hadis sapa Ibnul Munziri Imam Ibnu Munzir. An Aisyah saking Sayyidatina Aisyah radhiyallahu anha. Qalat ngendika sapa Sayyidatina Aisyah, yaumul Jum'ati utawi dina Jumat iku mislu yaumi Arafata sepadane dina Arafah. Fihi ing dalem iku ing dalem yaumul Jum'ah tuftahu dan buka apa abu-abu samai. Piro-piro lawange langit. Wa fihi lan iku ing dalem yaumul Jum'ah saatun utawi waktu la yasalu ora nyupri ora jaluk sapa Allah ing Gusti Allah fiha ing dalem saah sapa al abdu hamba syai'an ing suwiji-wiji illa aqa kejaba ngupai sapa Allah hu ing abad. Qila dan ucapake ayatu sa'atin di waktu qalat ngucap sapa Sayyidatina Aisyah idza adzana nalikane adzan sapa al muadzinu wong kang adzan li salatil jum'ati kanggo salat Jumat. Wa qila lan den ucapake minaz zawali saking tergelincire matahari maring arah barat. Lengkap mengkonon asli sih. Minaz zawali saking tergelincire matahari maring arah barat ila masiri dhilli tumeka dadiye bayang-bayang zira'an ing sedira. Akhraja ngetokake hu ing qil sapa Ibnul Munziri Imam Ibnul Munzir an Abi Dzarrin saking Abi Dzar. Jadi kan lamun pengen wuru zil atau pas ya tengah matahari ki matahari ini kene kin arane waktul istiwa paham wes nah kin bayangan ketika bayangan nih kin arane waktu zil zawal ketika bayang-bayang kita itu matahari condong tergelincir ke arah barat, maka ini namanya zawal. Makanya istiwa kusdelat. Nah, ketika dalam perubahan menuju ke sini ini namanya zawal. Paham tuh maksudnya? Wes. Bayang-bayangnya semene ya. Tapi ketika bayang-bayang berubah semene iki. Nih. Iki biasa semene. Waktul asar. Wes. Rada ilang maning. Matahari kene maksudnya. Rada ilang maning. Iki. Semene iki. Wes. Iki berarti mene ya tengahnya. Atau jeneng kene. Mene berarti. Gini. Masih durung.
Radam ini asyafaqul ahmar iki. Ketika apa rane awan atau meg itu langitnya berwarna merah. Setelah merah radam ini titik. Oke. Asfar. Asfar. Ketika di sini ini baru namanya zalatis syams. Maghrib. Jelas? Oke. Ini perubahan matahari. Secara jelas ya? Kin waktu zawal ki. Waktu zawal itu ketika matahari dari tengah-tengah menuju ke arah barat, tergelincir ke arah barat, iki zawal arane. Jelas? Iki. Kurang lagi bayangannya. Nanti masuk waktu asar. Ketika berkurang semakin berkurang, maka ini syafaqul ahmar, baru asfar, setelah itu hilang. Nah, ketika hilang namanya zalatis syams. Bahasa fikih. Hilang. Terus secara tambah hilang ora? Ayang-ayang ya? Tambah dawa. Ayang-ayang sore tambah dawa. Berarti kualik semene ya. Tambah dawa kon ya? Iya, kualik berarti. Dulu tambah hilang dulu. Wes, berarti mau tambah dawa. Dulu tambah hilang. Dulu tambah berkurang. Ya. Wes, intinya bahwa ketika matahari di tengah-tengah namanya istiwa. Istiwa. Nah, ketika condong menuju ke barat berarti namanya wes, jelas ya? Ya Allah. Nah, itu pendapat yang keberapa itu? 12. Hah? Pendapat yang ke-12 mengatakan bahwa waktu mustajab untuk berdoa di hari Jumat itu ketika matahari dalam tergelincir ke arah barat sampai bayang-bayang. Sampai kapan terakhirnya? Sampai bayang-bayang kita 1 hasta. Ketika bayang-bayang kita 1 hasta, disitulah akhirnya waktu mustajab. Yes. Itu pendapat yang ke-12. Pendapat yang ke-13, waqila ila an yakhruja tumeka maring medale imam haka ceritahu ingtil sapa al-qadhi Abu Thayyib qadhi Abu Thayyib. Manane kenen? Tetap awalnya sing zawal, maksudnya konon tuh. Tetap awalnya sing zawal, tapi beli sampai bayang-bayang 1 zira. Sampai kapan, Cil? Sampai imam datang. Ila an yakhrujal imam, maknanya yakhrujal menuju masjid duduk. Imam datang menuju masjid. Keluar dari rumah. Imam datang menuju masjid. Maka disitulah. Nah, khotib lamun zaman sekini, soalnya zaman sekini hari ini karena lamun sing jadi imam yang menjadi khotib itu yang menjadi imam. Nah, kalau di kita kan kebanyakan khotib sendiri, imam sendiri. Nah, ketika Jumat, nah, di sana kebanyakan ya khotib ya imam. Ya, yes. Waqila. Berarti itu pendapat yang keberapa? 11, 12, 13 tadi ya. Pendapat yang ke-13, dari zawal tergelincirnya matahari ke arah barat sampai pada imam datang atau khotib datang ke masjid. Kenapa khotib datang ke masjid? Makanya yang menjadi khotib atau yang menjadi imam itu disunahkan takhir, bukan tabkir. Sunnah takhir. Contoh, kalau andai kata zuhurnya jam 12 untuk sekarang jam 12 kurang 15 atau jam 12 kurang 10, maka
Khatib datang jam setengah 12, itu malah sunnah. Lah kalau khatib datang jam 10, makruh. Karena yusannu ta'khir, at-tabkir itu bagi jamaah, adapun bagi imam ta'khir sunnah. Sama halnya Idul Fitri, Idul Adha, imam dan khatib itu sunnahnya takhir. Kenapa? Agar menunggu lengkapnya jamaah dulu. Wes, itu pendapat yang ke-13. Pendapat yang ke-14, waqila lan den ucapake ila an yadkhula tumeka arep yen mlebet fi sholati ing dalam salat. Haka cerita hu ing qil sapa Ibnul Mundhiri, Imam Ibnul Mundhir an Abis Suri Al-Adwi, saking Abis Sur Al-Adwi. Sama maknanya gini. Pendapat yang ke-14 mengatakan waktu mustajab di hari Jumat. Waktu mustajab di hari Jumat itu adalah dari tergelintirnya matahari ke arah barat sampai masuk waktu sholat. Sampai masuk waktu sholat. Bukan sampai iqamah ya. Sampai masuk waktu sholat. Sudah, itu yang ke-14. Pendapat yang ke-15 sekarang. Waqila lan den ucapake minaz zawali saking tergelincir matahari marani arah barat ila ghurubi syamsi tumuka maring surupe srengenge. Haka nyeritake hu ingqil sapa Az-Zammari, Imam Az-Zammari fi Nuqtit Tanbih dalam kitab An-Nuqtit Tanbih. Pendapat ke-15 mengatakan dari tergelincirnya matahari ke arah barat sampai pada terbenamnya matahari. Rada suwe berarti, lumayan. Dari tergelincirnya matahari ke arah barat sampai pada ghurub terbenamnya matahari. Pendapat ke-15. Pendapat ke-16. Waqila lan den ucapake inda khurujil imami ing dalem ari kalane metuwe imam. Rawa riwayatake hu ing qil sapa Ibnu Zanjawiyata, Imam Ibnu Zanjawiyah anil Hasani saking Hasan. Berapa? 16 ya? 16. Pendapat ke-16 mengatakan ketika bukan jadi ketika imam keluar menuju masjid itu waktu mustajab. Ketika berarti ketika. Kalau yang tadi apa? Bukan ketika. Sampai pada imam, berarti begitu imam nyampe masjid. Nah, begitu imam sampai masjid, maka an yakhrujal imam, berarti ketika begitu imam sampai masjid. Kalau yang tadi begitu imam sampai masjid, disitulah waktu berakhirnya waktu mustajab. Tapi pendapat yang ke-16 ya, ke-15 mengatakan 16, yang ke-16 mengatakan bahwa dari zawal ketika waktu mustajab untuk doa itu di hari Jumat adalah ketika imam keluar menuju masjid. Keluar menuju masjid, disitulah waktu mustajab. Berarti jam 11 hitungannya. Jam 11 sampai jam berapa? Setengah 12. Waqila. Pendapat ke-17. Waqila lan den ucapake ma baina khurujil imam, ma perkara baina khurujil imam ing dalam antara metuwe imam ila an tuqama tumuka marang arep yen den jenengake den jumenengake apa salatu salat. Rawang riwayatake qil sapa Ibnul Mundhiri, Imam Ibnu Mundhir anil Hasani saking Imam Hasan wal Maruzi lan Imam Maruzi fi kitabil Jum'ati ing dalam kitab Al-Jum'ah an Auf bin Hasrah saking Auf bin Hasrah. Pendapat ke-17 mengatakan waktu mustajab untuk berdoa di hari Jumat adalah antara keluarnya imam menuju keluarnya imam ke masjid sampai qomat. Sampai qomat. Kalau belum qomat berarti masih mustajab itu. Begitu qomat berarti udah nggak mustajab, gitu loh maksudnya. Waqila lan den ucapake
ma baina khuruji ma perkara baina khuruji dalam antarané metune imam ilan qidha'i sholati tumuka maring rampungi salat. Rawang riwayatake hu ingkil hadis hu ingkil sapa Ibnu Jaririn Imam Ibnu Jarir an Musa saking Musa wa Ibnu Umar lan saking Ibnu Umar mauqufan hale hadise mauquf tegese sanade mauquf wa ani Syu'bi lan saking Imam Asy-Syu'bi. Pendapat ke-18 ya 18 mengatakan antara keluarnya imam di menuju masjid sampai selesainya waktu sholat, sampai selesainya waktu sholat. Waqila lan den ucapake ma baina an yakhrumal bai'u ma perkara baina ayahruma ing dalem antarane arep yen haram apa al bai'u dagang ila an yahilla tumuka maring arep yen wenang tegese halal apa bai' rawang riwayatake hu ing qil sapa Ibnu Abi Syaibah Imam Ibnu Abi Syaibah wa Ibnul Mundzir lan Imam Ibnul Mundzir ani Syu'bi saking Imam Syu'bi. Pendapat ke-19 mengatakan bahwa waktu mustajab itu mulainya antara diharamkannya jualan. Ayo, harami jualan kapan mulai? Hah? Harami jualan itu duduk khutbah. Mancing waktu adzan awal wis haram. Adzan awal wis haram. Nah, sampai kapan? Ila an yahilla berarti sampai setelah sholat Jumat. Waqila lan den ucapake ma perkara bainal adzan ing dalam antarané adzan ilan qidha'is sholati tumuka maring rampungi salat, berarti antara adzan pertama sampai selesai salat. Pendapat ke berapa itu tadi? 20. Pendapat ke-20 dari azan sampai selesainya waktu salat. Rawang riwayatake hu inqil sapa Ibnu Zanjawiyah an Ibnu Abbasin saking Ibnu Abbas. Waqila pendapat ke-21 dihitung beriran. Waqila lan den ucapake ma perkara baina an yadisa ing dalem antarané arep yen lungguh sapa al imam alal mimbari ing atase mimbar sampai kapan? Ila antaun qadiyan tumukar piento rampung apa salat. Berarti waktu mustajab untuk berdoa adalah begitu imam duduk di mimbar sampai selesainya salat. Itu pendapat yang ke-21. Rawang riwayatake sapa Muslimun Imam Muslim wa Abu Dawud dan Imam Abu Dawud min hadits Abi Musa saking hadits Abu Musa Al-Asy'ari kang bangsa Al-Asy'ari. Ana Musa temene Abu Musa Al-Asy'ari sami'a ikum rumu sapa Abu Musa Al-Asy'ari Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yaqulu dawu sapa Rasulullah hiya utawi sa'ah iku ma perkara baina ayadisa ing dalam antarané arep yen lungguh sapa limamu imam ila antan qadiyatu mukar yen rampung apa as-shalatu salat. Qala ngucap sapa Ibnu Hajar Imam Ibnu Hajar wa hadzal qaululan utawi ikilah pendapat yumkinu iku mungkinake apa an yattakhidha arep yen ngalap ma'alladzi qablahu sartane alladzi kang qablahu dalam sadurunge alladzi berarti ma bainal adzan pada baik. Waqila pendapat ke-22 sekarang. Min haina yaftatihul khutbatu min hainan saking arikalane buka apa al khutbah hatta yafruhu sing rampung ha ing khutbah. Rawang riwayatake Hinqil sapa Ibnu Abdul Barri Ibnu Abdul Bar bisanadin dhaifin kelawan sanad kang dhaif an Ibnu Umar saking Ibnu Umar marfu'an hale sanad marfu'. Pendapat ke-20 lebih ayo 10 11 12 13 14 15 16 17 18 19 20 21 22
Pendapat ke-22 mengatakan, kapankah waktu mustajab mulainya? Mulai khutbah duduk belum mulai itu. Mulai khutbah memulai assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh, disitulah waktu mustajab. Nah, sampai kapan? Sampai selesainya khutbah. Berarti kalau sampai selesai khutbah yang kedua, bukan ke satu. Waqilalan dan ucapake indal julusi, ing dalam nalikane rungguh, bainal khutbataini, ing dalam antaranya khutbah loro, haka nyeritake hu ingqil sapa at-Taibi, Imam at-Taibi. Nah, ini kebanyakan dipakai oleh ulama fikih. Ini kebanyakan pendapat yang ke-23 ini kebanyakan dipakai oleh ulama fikih. Sunnah ketika khotib duduk di antara dua khutbah berdoa. Ini pendapat yang ke-23. Ketika khotib duduk di antara dua khutbah, maka berdoalah. Karena di situ waktu mustajab. Nah, pendapat yang ke-23 ini banyak disebutkan di dalam kitab-kitab fikih. Banyak disebutkan wa yusannu. Bahkan sunnah katanya. Waqila, pendapat yang ke-24 sekarang. Inda nuzulil imami minal mimbari, ing dalam nalikane temurun sopal imam. Mimma inda nuzulil imam, ing dalam nalikane temuruni imam minal mimbari saking mimbar. Rawa ngretake hu inqil sapa Ibnul Mundhiri, Imam Ibnul Mundhir an Abi Burdata, saking Abi Burdah. Pendapat yang ke-24 mengatakan ketika imam turun dari mimbar menuju sholat, maka berdoalah. Ketika imam turun dari mimbar berarti kan qomat. Ketika qomat kan pada bekar bukan ora. Iya kan? Ketika tengah-tengah qomat loh, ketika sedang qomat kamu berdoalah di situ. Waqila, apa bedanya karo sing durung iki ya? Awas dideleng ya. Pendapat yang ke-25, inda iqamatis shalat, ing dalam nalikane dan jumenengaken salat, maknane nalikane qomat. Parbe karo sedurunge ora. Sedurunge kan ketika imam turun dari mimbar kan otomatis ya wis. Apa bedanya? Apa bedanya? Apakah ketika imam khotib turun dari mimbar itu langsung qomat? Kan tidak. Berarti sedikit waktunya kan? Khafif, makhfiyatun kan makanya khafif. Sedikit waktunya. Begitu barakallah apa? Terakhirkah biasa? Qulu qouli hadza astaghfiru innahu huwal ghafurur rahim. Gitu ya. Iya pun dah. Khotbah sing keloro. Pak ada doa tadi. Khotib kan ngomong apakah? Hah? Duduk. Khotib begitu terakhir ning khotbah kan biasa ngomong itu ben. Barakallahu si kundah. Barakallahu li wa lakum. Itu khutbah pertama. Khutbah kedua pada doa kan biasanya Pak langsung. Nah, setelah doa pragat iku kan khotib mudunku ora biasa muadzin orang langsung qomat ora ngadeg dingin aku. Nah, ketika muadzin arep ngadeg qomat lho kun waktu wis titik berarti kan. Pak ana beda belum berarti? Ana beda. Nah, begitu ngadeg Allahu Akbar, iki pendapat yang ke-20 enda iqamatis shalah. Pendapat yang ke-25 berarti beda awas ya. Pendapat ke-24 itu kan khatib mundun jeluk kini pengen ngadeg kun donga sampean. Titik berarti waktu singkat waktu berarti. Nah, pendapat yang ke-25 ketika muadzin itu qomat. Ketika qomat disitulah kamu berdoa. Nice. Warawalan ngretake sapa Tabrani, Imam Tabrani. Bisanadin dhaifin kelawan sanad sing dhaif. An Maimunah binti Sa'din saking Maimunah binti Sa'din annaha satamani Maimunah binti Sa'din
iku qalat ngucap sapa Maimunah binti Sa'din, ya Rasulullah, duh utusane Gusti Allah, aftina mugi paringi fatwa panjenengan na ing kita an salatil Jum'ati saking salat Jumat. Qala ngendika sapa Rasulullah, fiha iku ing dalam Jum'ah sa'atun utawi waktu la yad'u ora donga sapa al abdu hamba fiha ing dalam sa'ah rabbahu ing pangerane abdun illa stajaba kejaba ngijabahake sapa Allah lahu maring abad. Qultu ngucap sapa ingsun Maimunah binti Sa'din, ayyatu sa'atin endi waktu hiya utawi sa'ah. Ya Rasulullah, tu utusane Gusti Allah. Kala ngendika sapa Kanjeng Nabi, zalika utawi mengkono-mengkono la yad'u abdu fiha rabbahu iku hina yaqumu nalikane jumeneng sapa imamu imam. Mana nalikane jumeneng berarti qomat. Waqila pendapat ke-26 min hina iqamati sholati saking nalikane jumenengaken salat ila tamami sholati tumuka maring sempurnane salat li hadits Tirmidzi karena ana hadits Tirmidzi wa hasanalan dadiaken hasan hu ing hadis wa Ibnu Majah lan Imam Ibnu Majah an Amr bin Auf saking Amr bin Auf qalu padha ngucap sapa sahabat ayyatu sa'atin endi-endi waktu ya Rasulullah tu utusane Gusti Allah. Kala ngendika sapa Rasulullah hina tuqamu ing dalem nalikane den jumenengaken apa salatu salat ilal insirafi maring budalan minha saking salat. Pendapat ke-26 mengatakan dari qomat. Ketika qomat Allahu Akbar sampai kapan? Sampai selesainya waktu salat. Sampai selesainya waktu salat. Warawalan ngredake hu hadits hu warawalan ngredake hu ing hadits sapa Al-Baihaqi Imam Baihaqi hu atau hu ing qil sapa Al-Baihaqi Imam Baihaqi fi Syu'ab dalam kitab Syu'abul Iman bilafzin kelawan lafaz min baina an yanzilal imam saking ing dalem antarane arep yen temurun sapa al imam minal mimbari saking mimbar ila antan qadiyatu mukarep ento rampung apa as-shalatu salat. Yes. Jadi sing awit kapan? Sing awit qomat sampai prakate salat. Waqila pendapat yang ke-27 hiya sa'atu hiya utawi apa ki? Sa'atul ijabah iku as-sa'atu waktu allati kang kana ana sapa nabiyyu Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam yusolli iku salat sapa Kanjeng Nabi fiha ing dalam sa'ah apa al-jum'ata ing jum'ah. Rawang retake sapa Ibnu Asakir Imam Ibnu Asakir an Ibnu Sirin saking Ibnu Sirin. Pendapat ke-27 mengatakan ya dipadakan karo Kanjeng Nabi. Ayo waktu di mana Kanjeng Nabi salat Jumat jam pira? Yes. Pendapat ke-28 waqila lan den ucapake min salatil asri saking salat asar ila ghurubi syamsi tumeka maring surupe srengenge. Rawang netake hu ing qil sapa Ibnu Jarir Imam Ibnu Jarir an Ibnu Abbasin saking Ibnu Abbas mauqufan hale sanad mauquf. Pendapat yang ke-28 mengatakan dari salat asar sampai kapan? Sampai terbenamnya matahari. Berarti terus asar kono bae gampang. Wa Turmudi tegese warawa Turmudi bisanadin kala wa Turmudi lan warawalan ngredake hu ingkil sapa Turmudi Imam Turmudi bisanadin kelawan sanad dhaifin kang dhaif an Anas bin Malik saking Anas bin Malik marfu'an hale sanad marfu'. Apa je? Iltamisu cekelana sira kabeh as-saata ing waktu allati kang turja den arep-arep fi yaumil jum'ati ing dalam dina Jumat ba'dal asri ing dalam sawise asar ila ghaidubati syamsi tumeka maring surupe srengenge. Nah, itu pendapat yang ke-28 dari setelah asar sampai terbenamnya matahari.
Walibni Munaddah atau Mundah. Walibni Mundah saking Ibni Mundah an Abi Sa'idin. Lan kadua Ibni Mundah sanade an Abi Sa'idin saking Abi Sa'id marfu'an hari marfu'. Lafade faltamisu mongko cekelana sir kabeh ha ing saah ba'dal asri. Ba'dal asri dalam sawise asar aghfala ma yakunun nas aghfala podo ketutup ati podo orang ngerti. Maing perkara yakunu ana sapa nas manusa waqila lan den ucapake fi salatil asri pendapat ke-29 pendapat ke-29 waqila lan den ucapake fi salatil asri ing dalam salat asar rawang riwayatake hu ing qil sapa Abdur Razzaq Imam Abdur Razzaq an Yahya bin Ishaq bin Abi Talhata saking Yahya bin Ishaq bin Abi Talha marfu'an hal marfu' mursalan tur mursal. Pendapat ke-29 ketika di dalam salat asar ya angel ya bahkan dalam njero salat asar aku pengen dong priben wa qila lan den ucapake pendapat ke-30 pendapat ke-30 waqila ba'dal asri ing dalam sadurunge asar ila akhir waqtil ikhtiyari tumuka maring akhir waktu ikhtiar haka nyeritake hu ing qil sapa Al-Ghazali Imam Ghazali dari setelah salat asar sampai waktu ikhtiar. Waktu salat itu kan ada berapa? 6. Fadilah, ikhtiar, karohah kan gitu. Ada 4, makruh, karohah, terus haram. Waktu sholat itu ada 4, fadilah, ikhtiar, karohah, ibahah. Fadilah, ikhtiar, ibahah, karohah, terus haram. Ada 5. Nah, waktu ikhtiar itu setelah waktu fadilah. Kalau asarnya itu jam 3 lebih, jam segini tidak. Dia katakan kalau asarnya itu jam 3 lebih 15, maka waktu ikhtiarnya adalah jam 3 lebih 35 atau 30. Itu waktu ikhtiar. Waktu ikhtiarnya jam 3 lebih 35. Sampai kapan? Tadi dikatakan sampai setelah asar sampai waktu ikhtiar. Setelah asar yaitu berarti akhirnya berarti jam 3 lebih 15 sampai 3 lebih 35 atau 3 lebih 30 setitikkan waktu. Wakilalan dan ucapake sekarang berapa? 30 berapa? Ke-31. Pendapat yang ke-31 min haina tusfiru syamsu min haina tasfirun indal saking alikane nguning apa syamsu srengenge ila anta ghibrat tumuka maring arep ento surup apa syams rawang riwayatake hunqil sapa Abdur Razzaq Imam Abdur Razzaq antawus saking tawus. Pendapat ke-31 mengatakan waktu mustajab di hari Jumat itu berarti sore. Kapan? Ketika langit berwarna kuning menjelang maghrib berarti kan. Ketika kan kuning dulu, merah dulu terus hilang ya. Bukan merah dulu atau kuning dulu. Kalau sore itu loh, kuning dulu apa merah dulu? Kuning dulu. Kuning baru merah baru terbenam kan gitu. Nah itu ketika langit berwarna kuning. Ketika akan terbenam kan berarti. Ketika langit berwarna kuning, maka sampai kapan? Sampai terbenamnya matahari. Sampai terbenamnya matahari. Berdoalah di waktu asar itu. Nah, yes. Waqila lan den ucapake akhir itu loh maksudnya. Paham maksudnya? Tak ulangi. Pendapat yang ke-30 berapa itu? 32. Pendapat yang ke-32 atau 33? Hah? 32. Pendapat yang ke-32 mengatakan bahwa waktu mustajab di hari Jumat untuk berdoa itu akhir waktu asar. Maknanya akhir waktu asar berarti ketika langit memerah.
Sedikit kan berarti. Langit memerah. Kenapa? Karena ketika langit memerah, seseorang melakukan sholat asar itu hukumnya haram. Walaupun ketika dia belum sholat, harus sholat tetap. Tapi hukumnya sholatnya sah tidak? Sah. Nah itu akhir waktu. Akhir waktu yang diharamkan untuk sholat asar. Karena itu akhir waktunya. Sudah. Wa akhrajalan ngetake hadis sapa ashabus sunani, piro-piro ashabus sunani tegese sunani maca kabehan ya berarti. An Abi Hurairah saking Abi Hurairah qala ngucap sapa Abu Hurairah qala ngendika sapa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam khairu yaumin utawi sebagus-bagusnya dina tolaat kang terbit alaihi ingat yaum apa syamsu srengenge iku yaumul jumati dina Jumat wa fihi lan iku ing dalem yaum saatun utawi waktu la yusadifu ora apa gimana nih? Hah? Itu anak bekas fotokopian apa mana nih bisa kebaca belum? Ya? Ora age-age ha ing saah sapa abdun muslimun abdun hamba muslimun kang muslim wa utawi abdun muslimun iku yusolli salat sapa abdun muslimun yasalu kang jaluk sapa abdun muslimun Allah ing Gusti Allah saya ing suci-suci illa a'ta kejaba ngupai hu ing abdun muslimun kejaba ngupai hu ing abdun muslimun iyahu ing iya abdun muslimun illa a'ta kejaba ngupai sapa Allah hu ing abdun muslimun iyahu ing iya abdun muslimun faqala monggo ngucap sapa Ka'bun Ka'ab zalika utawi mengkono-mengkono saah iku fi kulli sanatin ing dalam saben-saben tahun iku yaumun sedina mung sedina. Faqultu mongko ngucap sapa ingsun Abu Hurairah bal fi kulli jumatin balik ing dalam saben-saben Jumat. Faqara mongko kok fakultu ya. Faqara mongko maca sapa Ka'bun Ka'ab at-Taurat ing Taurat. Faqala mongko ngucap sapa Ka'ab sedekah bener sapa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Qala ngucap sapa Abu Hurairah summa laqitu nuli ketemu ingsun Abdullah bin Salamin ing Abdullah bin Abdul Salam. Fahaddatsu mongko nuli cerita ingsun hu ing Abdullah bin Salam. Faqala mongko ngucap sapa Abdullah bin Salam qad alim tu ayyatu sa'atin hiya qad alim tu teman-teman ngerti ingsun ayyatu sa'atin di waktu hiya utawi sa'ah akhiru sa'atin akhir waktu fi yaumil Jumat ing dalam dina Jumat. Faqultu mongko ngucap ingsun Abu Hurairah kaifa wa qad qala kaifa hal kepiye wa qad qala lan teman-teman wis ngendika sapa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam la yusadifu ora age-age tegese lamun ujug-ujug musadafah itu tiba-tiba datang ngaran musadafah ha ing sa'a sapa abdun hamba muslimun kang muslim wa huwa hal utawi abdun muslimun iku yusolli salat sapa abdul muslimun wa tilka sa'atu lan utawi mengkono-mengkono waktu la yusalla ora den salat fiha ing dalam sa'ah. Faqala mongko ngucap sapa Abdullah bin Salam alam yaqul ana ta orang ngendika sapa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ngendika man utahe sapane wong jalasa kang iku lungguh sapa man majlisan ing tempat lungguh yang tadhiru halin ngenteni sapa man as-salata ing salat bahwa mongko utawi man iku fi salatin dalam salat. Qultu ngucap sapa ing Abu Hurairah bala nggih. Qala ngucap sapa Abdullah bin Salam fahuwa mongko utawi ma qaulu Rasulillah zaka fahuwa mongko zaka iku mengkono waktun mustajab mengkono sa'ah. Wa fit targhib lan ing dalam kitab at-targhib
lil Asfahani kadue Imam Asfahani min hadits Abi Sa'id saking hadits Abu Sa'id Al-Khudri marfu'an hale marfu' sanade as-sa'atu utawi waktu allati kang yustajabu dan ijabahake fiha ing dalam sa'ah apa doa-doa iku yaumul jumati yaumul jumati ing dalam dina Jumat iku akhiru sa'atin akhir waktu min yaumil jumati saking dina Jumat qabla ghurubi syamsi ing dalam sadurunge surupe srengenge aghfala akeh kang ketutup lalai ing perkara yakunu kang ono anhu saking ma sopana anhu iku saking ma sopana semenusa. Yes. Pendapat ke-33. Ini maksudnya gini, ini dalil yang mengatakan bahwa pendapat yang ke-32 mengatakan akhir waktu asar itu adalah waktu mustajab untuk berdoa. Mana dalilnya? Ini tadi disebutkan dalilnya. Dalilnya bahwa Rasulullah SAW bersabda khairu yamin tala'at alaihi syamsu. Hari yang terbaik ketika matahari terbit adalah hari Jumat. Kenapa? Karena di dalam hari Jumat ada waktu yang manusia tidak tiba-tiba ke seorang muslim yang ketika itu tiba-tiba dia berdoa pasti dia diijabahkan oleh Allah. Pasti diijabahkan oleh Allah Subhanahu wa taala. Itu dalilnya. Di dalam dalil lain maka Abu Hurairah mengatakan, aku bertemu dengan Abdullah bin Abdus Salam, ibn Salam. Maka aku bercerita, iya tah. Abu Hurairah berkata, ya Abdullah bin Abdus Salam, kamu kan sudah tahu waktu yang mustajab di hari Jumat itu apa? Maka akhir waktu di hari Jumat. Terus kata Abdullah bin Salam, akhir waktu di hari Jumat. Maka Imam Abu Hurairah berkata, bagaimana bisa begitu? Sedangkan Rasulullah SAW berkata, apa sih? Kata Rasulullah, hamba tidak kemudian ada seorang hamba yang tidak kemudian dia tiba-tiba sholat di waktu itu, maka sholatnya tidak diterima. Orang yang sholat di akhir waktu asar yang menjelang maghrib itu sholatnya sah, tapi hukumnya haram kan maksudnya konon. Barang dari Abdullah bin Salam, bukankah kamu tidak pernah mendengar dawuh Kanjeng Nabi? Apa sih? Siapa orangnya yang dia duduk di dalam satu majlis menunggu sholat, bukankah sholatnya diterima? Iya, maka disitulah waktu mustajab boleh. Hanya khusus di hari Jumat saja. Pendapat ke-33. Nah, ini pendapat ke-33. Idza tadalla nisfu syamsi lil ghurubi. Ketika ing dalem nalikane Tuhfatul Muhtaj, Fathul Bari ini apa? Fathul Bari. Allahumma shalli ala Muhammad. Nalikane marake apa nisfu syamsi setengah srengenge lil ghurubi maring surup. Akhraja ngetake hu ing hadis sapa Tabrani Imam Tabrani fil Awsat ing dalam kitab Al-Awsat. Wal Baihaqi lan Imam Baihaqi fil Syu'ab ing dalam kitab Syu'abul Iman an Fatimah binti Rasul binti Nabi saking Sayyidah Fatimah binti Nabi putrine Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam anna satamene Sayyidah Fatimah iku qalat ucap sapa Sayyidah Fatimah lin Nabi maring Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam ayyatu sa'atin utawi indine waktu hiya utawi
utawi saatul ijabah. Qala ngendika sapa Kanjeng Nabi, idza tadalla nalikane marak-maraki apa nisfu syamsi setengah srengenge lil ghurubi maring surup. Jadi lamun matahari tinggal setengah Arab terbenam, matahari tinggal setengah, ketika akan terbenam disitulah waktu mustajab. Berarti sedelak pada balik. Sebentar kalau begitu waktunya. Fahadihi mengkotawi iki iku jumlatul aqwali, jumlah piro-piro pendapat fi dzalika dalam mengkono-mengkono waktun istijab. Qala ngucap sapa al-muhibbu at-tabari, al-muhibbu at-tabari sapa Imam Muhibbu at-tabari as-sahul ahadits utawi sahih piro-piro hadis fiha ing dalam aqwal iku hadits Abi Musa, hadits Abi Musa fi Muslimin ing dalam kitab Muslim. Wa asyarul aqwal lan utawi masyhure pira-pira pendapat fiha ing dalam aqwal iku qaulu Abdullah bin Salam, pendapat Abdullah bin Salam. Qala ngucap sapa Ibnu Hajar, Imam Ibnu Hajar, wa ma adahuma wa mal utawi perkara adahuma sakliyane Abi Musa lan Abdullah bin Salam imam muwafiqun lahuma, imam muwafiqun anakalane nyocoki lahuma maring Abdullah bin Salam lan Abi Musa au li ahadima tawa salah sejine Abdullah bin Salam lan Abu Musa. Tsumma dhaiful isnadi nulid dhaif sanade au mauqufun atawa mauquf istanada dan istanada nyandar sapa qailuhu wong kang pendapat hadis ila istihadin maring istihad duna tauqifin ora mandeg. Yes. Iku 33. Ya. 33 di dalam kitab Lum'ah. Ini setelahnya ini masih Jadi intinya gini. Kebanyakan ulama mengatakan bahwa waktu mustajab dari 33 yang disebutkan di Nurul Lum'ah atau 40 atau 42. Besok nanti saja asar kita teruskan 42-nya, sisanya. Atau 42 yang disebutkan di dalam kitab Fathul Bari, bahwa waktu mustajab untuk berdoa di hari Jumat adalah ba'dal asri ila ghurubisy syamsi. Awas, kebanyakan ulama mengatakan, bahkan di kitab fikih mengatakan bahwa waktu mustajab untuk berdoa ketika hari Jumat adalah ba'dal asri ila ghurubisy syamsi, setelah asar sampai pada terbenamnya matahari. Itu menurut kebanyakan ulama. Lalu sisanya apa saja, waktu kapan saja, kan itu baru 33. Sisanya apa saja? Nanti insyaallah besok pada asar. Alhamdulillah. Asyhadu an la ilaha illallah astaghfirullah nas'alukal jannata wa na'udzubika minan nar. Asyhadu an la ilaha illallah astaghfirullah nas'alukal jannata